Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Hamren Wholesale Consumers lapen Marketing Cooperative Society Ltd along rat aphan achiklo jonvang kejoi pen kipi nangji asang piponpedet. Sorkar pen akejoi kipi asang bang pharo sose keduk kelak hemi jangre atum aphan kipiji asang piponpedetsi sang kacho-endam atum aphan asang pidundedetsi ahem pachiruirut. West Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi along Hamren Wholesale Consumers and Marketing Society Ltd along achiklo ajonvang sorkar pen akejoi kipi asang kopi koson akechokche lone kedamtang Phre niphai nerkep arni bang pharo isi sose arat sang longponpedetsi ari angsi aning keduk pen ahem chedam nangkok. Sorkar kechari atum pen keduk keboidet anparta hemi jangre atum aphan kerap akejoi pen kipi asang kelongdunji aphan ration card adontin cheselamdunsi kedamtang penang an aningkan thedung avarsai longdunlo. Bonsita isi manghumeme abangke Phre achiklo apharman kipipon asang piponpedet. Mate kopi apotlo ma pu mathadam memelo. Sang kacho-endam apor ahut anuttin aphan fingerprint endunsi puthot Phaikuni achiklosi longji pu alam pudun pen sang kacho-endam arat aphan ahem pachedam ruplo. Sang kelongle arat atum aning kipung pen asapso apor hur chodur aphi aning kipung arat atum pherangke athengno along sorkar kechari atum kelang pameme apot ning keduk alamthe chepaklangsi ningje rinti. Sang ave pu kok neli vanglo, amat sang ave, amang ke mo chiklo ponpinoi pu ke non ta vanglo sang ave. Jo chiklo longle atum aphan vangsi non bai lo thailo pusi neliphan nanglole jo chiklo ta. Sang akar do neli ke. Lake neli kar ave. Neli men si ko Beypi pulo neli ke, Rongkor area pen neli. Neli ke vang asam dolo, jo chiklo ta vang sa longledetlo neli ke. Ber nangver seta sangsi longledetlo, jo chiklo ta berlo seta longledetlo, anke non ta ko longle thuthedetlo. Nelitum ahin pen ke kipuji lason helo, keduk keboi aphan kerapji pulote nangrap pame ning pu jalo nelitum abangke. Neli son son kelong ta lin pho ave. Lin pho ave ta sang ta neli chiklo jon ni jon thom longde pulote koson lonte. Document thithe chit an ke chok pu seta nelitum ta chonangkokji, keduk kelak rat atum ta. Document thithe an ta chok. Halapu Hamren Wholesale Consumers and Marketing Cooperative Society Ltd Chairman Boronson Ingti pen setame pherangke pen karju ahut kopi koson pensi sang kelongledet ma alamthe chepaklangpon. Latum abang itum a-training piko koson ma hala, ono bitoron keklem nangji pu. Mane, suppose la asang nangchenglunde latum asang ahin dokok mati. Ahin dokok apor ahin pavedet nangji mane. Ahin pave pulote mane la manual distribution ta klem nangji. Manual distribution ke latum abang thekthe la. Lasi non nelitum ke penap penap pen laso a-training abang pipo. Manual distribution abang paklem nangji aphan bodi pu mane jongsi nang ke by chance nangchenglunde ta kom bak pi bak dokok ta manual distribution abang kuri nangji, ono bitoron na. La kurilote la abang ke. Mane accurate 100% level ko. 100% lele pulote mane hadak government atum ke alangtum kelang abang ke a-performance kelang. Asang ko-an leke leke lele abang le lave. Mane 100% distribution lo. Lasonsi government atum ke chepaklang atum. Lasi, laso apotsi non achiklo abang ke asap a-problem abang ke dokoklo. Ta la manual distribution abang itum non klemthupo, lapen non itum mena amonit atum aphan than unbomlo, nangtum ration card ke sang nangchenglunde pulote la card abang ke thibompo, ako laso process abang do continue doverpo. Bonsitame alam klar along seta cheroktok arat atum pen aning kangsamse penang an chethanpon rinti. Kethek rimuchot atum pen ahokpet ketarlip ave pulote ansose si havar arat kesung dothujilang puta chethanpon rintisi. Lasi lapuson kelongvek nangji asang kelongponpedet komatsi akechokche kedolo pu ke-ongdung arat atum pen karju padopon. Kame punon punon seta itum Hamren arat aphan ta nangli nangmatha pamesi kam nangklem nangji athe ladak ke sai chotiki ta ninghang ning athai ave, lapen kachongdat ta, hajira ta ninghang lingdam athai ta ave. Non ke sungpi khangjang lo, netum lasi ongdung atum ke la ration card asang pen, netum ning kethe pen ke kereng atum ta do. Lasi lason ke netum aphan nangvidetri. Ati netum ta monit panak, netum ta Karbi akhei panak ladak kedo arat atum panak, netum ta ha chongvi chongtham kengsang aso kali, kuna mana aso kali, netum ta ladak aso panak. Lasi nangli methang aphan, nangli methang aphan kachimatha ason thakthaksi Hamren arat aphan ta nangli nangmatha tu lapen sang lapuchot kali, asontin ahin nathu pusitame nangli, netum kelong nang asontin tame tovar punon, melang punon, hem rit punon, kadokave nathu tame nangli nangmatha pame pensi nangklempi nangji pusi neli ladak pen nangpachinilo. Ave, neli chor ave. Nangli konat pen lo kevang ke? Neli dak Bojar Ban Nepali rong pensi kevang. Oh. News report, KTV News. Deithor Model Degree College along voreng anghoi kepaplengji along STH atum aphan isi natta anghoi kipi kavedet ajok Duarbagori arat atum pen pherangke amei ingni ponsi aning kangsamse chepaklang pon. Kepaphidun hup inglong akai aphan ajat ason ta jasemet kecharli voreng lapen rat chori amo along ta kerai pon dokok aphi ta Karbi akhei methang alongri along ta dimklong kelongdunde asonsi nangman bom tanglo. Lasonsi kedamtang Paipai achiklo Supreme Court pen ST lapen SC aphan quota inghoi pho pen pajumthusi inghoi kethom an biponlo. Bangso aphuthak ST pen SC atum ning kangsamse chepaklangsi Bharat angkangpi kangkirklung ta padoponlo. Bangke reschedule vek ni la Karbi Anglong Autonomous Council Authority atum aphan chiningrilo. La bangke reschedule nangklem pivek ni pusi nelitum local pen bangke chiningrilo. Ladak la Tibok Terai college kedo compound arong atum pen bangke pachinilo. Athe non lahai avarsai alongsi ilitum kachelang pon-i lapen ilitum kedodun nangji angdeng lapen ahokpet lake dodunvek long nangji. Athe lake ilitum kachelang un-e dai methanglo, laso alongsi akangtui bang thekthedetlo sitame la akangdai fourth grade pen third grade abangke ilitum kelongdun nangji aron do nangji pu abangsi nelitum ahin abang chiningri pachini ponlo. Lasi reschedule abang dovek ni jongsi reschedule nangselam pipedetlo lipung te lake rong atum pen chingvai si nelitum kaprek sitame chingvai thu nangkokpo. Here meme pu an kali sitame laso ahormu abang chokche pu abang nelitum rong isi sitame a college along dam sitame ba kaprek along chingki dam nangji sitame nelitum chingki damji aphan abangke la klem nangkokpo. Athe akemesenji aphan abangke ilitum klem nangji lapen laso along neli chiningri kangtung abangke kadokave sitame sangkur arat Karbi Anglong kadokave la song do-an sitame nangcherap nangchitudun nangji lapen nelitum along ahokpet along nangchedondun nangji pusi nelitum ning ta thei ponlo lapen chiningri ponlo. Bonta bangso kachesong along STH akhei mate Karbi Anglong ahamphang asong lo charli asong atum ko-an ardi pidunlo. Lahai seat reservation lapen quota kepajum aputhak cheroktok vangvedet ajoksi non ke longri arlo along kedo an a college aphan longle pekdet aphi ta third grade, fourth grade avoreng aphan anta keklemdun longji kalisi lo anta kachojokdunji avarsai nangpipedet khangjanglo. Lahai chepaklang along ke rat chari asongja atum ta kepangkre ave lapen kacheroktok kave ajoine lo pule pudet seta henone. Autonomous Council dokok aphi ta voreng choklemdun long nangji aphan ta kachesong angdeng nanglerok ke ningduk meme khangjanglo pusi Deithor arat atum lapen KSU atum pen ningjepon. Karbi ST, HK barithe, lekthe samu lain nunat lo. Lasi nelitum abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum hoitu laso adim kachejokdunji asabok kesangrang dokok tahai mene. Sitame alanglitum si authority along kangni penap jakong along si kangni penap apot. Pini nelitum lake on behalf of political party le pu la kali. On behalf of locality a youths atum pen lapen ladak kesar arleng atum chetong thekthedetlo labangke nelitum sitame. Arni kevang la arni jongsi nelitum chesong nangji ba arjap nangji pu sitame alanglitum dolo pusi pu. Nonke khichi bati apor masi kasiksak lahai lahai. Lasi non abangke nelitum kachiningri abang lapu henlo prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council along man kedo Doctor Tuliram Ronghang sir alangli, ilitum aman kedo a Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen alangtum chingki chethan pen laso aputhak step kedeng pen ila STH a quota abang kenangsot kepedodunji aphan la third, fourth category along pedodunvekji aphansi nelitum dak locality hoi lapen youths hoi pen sitame alanglitum aphan chiningrilo. Lapu-ansi nelitum kengkhan ko. Diring pen Thomson Terang report, KTV News. Pini abirta abang ke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.